Nenek. Kamu mau ngapain tuh, Pak? Nenek. Nenek. Apa ini kok ada di sini nih? Ini bukan barangku nih. Ah. Ini. Ntar, Pak, tak lihat dulu, Pak. Loh, apa ini, Pak? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10. 10 kali 2, 20. Apa ini, Pak? Ini nanti. 20. Buka. Ntar, Pak, aku mau lihat yang Di sini ada namaku, nggak boleh ditunjuk-tunjukin. Rahasia. Privasi. Buka. Hmm. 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 apa ini? Duh, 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 duh.
Nggak bisa, Pak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nah, kurang lagi 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oh, 9. 9. Bener, Pak? 20. Yang itu 20. Bener. 20. Quality 10. Dapatnya 20. Bonus 50% ya. Nggak apa-apa. Banyak dapatnya. Kalau kurang baru komplain. Kalau banyak, nggak usah komplain. Ini. 6 menit, Pak. 2 tadi 6 menit, Pak. 2 tadi 6 menit. Lanjut atau stop? Ini balon ternyata ya. Warna biru, warna putih, warna ungu, dan biru tua. Bawa produk Cina. Ih, loh kok begitu bentuknya? Loh kok begitu bentuknya? Kok kayak kates gitu? Ya, meledos. Barang KW ini. Kaget aku, Pak.
Best quality balon. Nih baca nih. The best quality balloons. Oh. The best quality balon. Sebelum penuh, start gitu. Udah Pak, khawatir aku Pak. Ini mau sakit nanti, percaya deh, karena obatnya itu. Stop. Ada suara bagus. Hehehe